Roedd Menyw'n cuddio yn y cysgodion ac yn gwylio Iesu o bell. Roedd hi ar ei phen ei hunan, achos roedd hi wedi gwneud llawer iawn o bethau drwg. Doedd neb yn ei hoffi. Roedd hi'n meddwl bod golwg flaenedig ar Iesu. Wel, roedd e wedi cerdded yn bell ar hyd heol boeth a llychlyd. Roedd Iesu'n ceisio siarad ar bobl i gyd, ond roedd un dyn tew cyfoethog o'r enw Seimon yn torri ar ei draws trwy'r amser. Dere gael bwyd yn fy nhi i, meddai e'n bwysig wrth Iesu. Ac fe aeth Iesu i'w die. Dilynodd y fenyw. Swn i'n licio taswn i'n gallu gofyn i Iesu ddod i'n hi i, meddyliodd. Ond rwy'n rhy ddrwg, a dyw'n hi i ddim yn ddigon da i Iesu. Dim ond un peth gwerthfawr oedd ganddi, ac roedd hwnnw'n hongian yn ddiogel o gwmpas ei gwddwg. Potel o bersawr gwerthfawr iawn. Yn hi Seimon roedd llawer iawn o bethau da i'w bwyta. Datus, cacennau, grawnwyn a ffeis. Eistedd a di draw yn fanna, gorchmynodd Seimon wrth Iesu. A roddodd e ddim dŵr i Iesu olchi'r llwch oddi ar ei draed, na'r rhoi cusan o gwbl yn groeso iddo. Roedd ffrindiau cyfoethog Seimon yno, ac yn chwerthin am ben Iesu y tu ôl i'w gefn. Daeth y fenyw i mewn yn dawel bach. Roedd llawer o bobl yn y tŷ, ond dim ond Iesu a sylwodd arni. Gwynodd arni. Mae Iesu'n gwyni arna i, meddyliodd. Daeth hi'n agos at Iesu, ac roedd yn ddrwg iawn ganddi am yr holl bethau drwg roedd hi wedi gwneud. Dechreuodd hi lefen. Ac fe gwympodd y dagre ar draed Iesu. Dywedodd pawb, dyna i chi fenyw ofnadwy. Doedd ganddi hi'n llien. Beth allai hi wneud? Fe sychodd hi draed Iesu a'i gwallt hir hardd. Fe wnaeth hi hyd yn oed gusanu ei draed, ac arllwys ei phersawr gwerthfawr drostyn nhw. Mae e'n gadael i'r hen fenyw ddrwg na gyffwrdd ag e. Ach a fi, meddai Seimon. Dyle fe wybod yn well. Edrychodd Iesu ar Seimon. Gofynes di mi ddod i dy di fel y gallet ti fostio wrth y ffrindiau, meddai. Mae'r wraig hon wedi gwneud mwy o lawer i mi nag a wnes ti eriod. Caiff ei chariad hi ata i ei gofio am byth. Ac achos ei bod hi wedi gwneud llawer o bethau drwg, mae angen llawer mwy o'n nghariad i arni. A dywedodd Iesu wrthi, mae'r holl bethau drwg yr wyt ti wedi ei gwneud wedi cael ei maddau. Dere ni anghofio amdani nhw. Pwy mae e'n feddwl i we? Gofynodd ffrindiau Seimon. Mynd o gwmpas yn maddau i bobl? Ond dywedodd Iesu wrth y fenyw. Cer gatre, bydda'n hapus, a gwena.